Bienvenido a mi canal, agradece y suscríbete. Para más historias, disfruta de la visualización. La lluvia caía con una furia que parecía querer limpiar la inmundicia de la ciudad, pero a Lucía no la tocaba la pureza de esas gotas. Se había refugiado entre dos muros derruidos, con la espalda pegada a las piedras húmedas, intentando fundirse en ellas, desaparecer en la grieta que la misma ciudad parecía haberle abierto para tragarla entera. Tenía el rostro enterrado en sus rodillas, los pies descalzos y agrietados sobre el barro que se mezclaba con su sangre seca. Cada gota fría le recordaba que aún estaba viva, aunque no supiera para qué. Escuchó primero las voces. Voces de hombres con armaduras pesadas, pasos marcando el barro, risas que cortaban el silencio de la noche. Ellos, otra vez. Sabía lo que buscaban, algo que romper, algo que usar y luego dejar tirado. Siempre era ella. Se abrazó más fuerte a sí misma, deseando ser invisible, deseando que la lluvia la tragara por completo. Pero entre aquellas voces, surgió otra presencia. No escuchó pasos pesados ni risas de burla. Sintió un silencio tan denso que la hizo levantar la cabeza, el cabello apelmazado pegándosele a la frente y a las mejillas, los ojos enormes, hundidos en sombras. Lo vio, de pie a pocos metros, quieto bajo la lluvia como si la tormenta no pudiera mojarlo. Era alto, de hombros anchos, un manto oscuro pegado a su cuerpo por el agua. Sus ojos brillaban con un calor extraño. No miedo. No asco. Algo que a Lucía le dolió en el pecho porque no recordaba cuándo fue la última vez que alguien la miró así. Ella intentó arrastrarse más dentro del muro, con la espalda raspándose contra la piedra. No me toques, no me mires, murmuró, la voz apenas un hilo, rota de tanto gritarla para adentro durante años. Soy sucia, no valgo nada. Él no dijo nada. Dio un paso, luego otro, cada bota dejando una marca firme sobre el lodo. Se agachó frente a ella, tan cerca que Lucía sintió su calor, un calor que olía a tierra mojada y acero. El hombre extendió una mano, despacio, como si temiera asustarla más. Ella se encogió, apretó los ojos, esperó el golpe o el tirón de cabello. Pero su palma se posó con una suavidad que la quebró. Acarició su mejilla cubierta de mugre, levantó su mentón con dos dedos firmes. Abre los ojos, dijo con una voz grave, calmada como un río. Déjame verte. Lucía negó con la cabeza, las lágrimas mezclándose con la lluvia. Nadie quiere ver esto. Yo sí, contestó él, y su voz retumbó más fuerte que los truenos lejanos. Detrás de ellos, un soldado emergió de la penumbra. La risa cortó el instante. Mira lo que tienes ahí, forastero. Una sabandija de callejón. Déjala. Vamos a divertirnos un rato antes de mandarla con los otros desechos. El hombre no se movió. No soltó a Lucía. Su pulgar se deslizó por su pómulo, como borrando cada insulto que alguna vez le lanzaron. Lucía abrió los ojos, atrapada en la intensidad de aquella mirada. Sintió su cuerpo temblar, no de miedo, sino de algo tan desconocido que la hizo jadear. Él se giró hacia el soldado. La lluvia golpeó la espada que el forastero desenvainó con un solo movimiento, relámpago frío en la oscuridad. Nadie volverá a tocarla. No mientras yo respire. Lucía no entendió cómo pasó, pero en un parpadeo, la sangre del soldado se mezcló con la tormenta. El cuerpo cayó pesadamente junto a ella, manchando el barro con otro color. El hombre guardó la espada, se inclinó y, sin pedir permiso, la levantó entre sus brazos. Lucía soltó un sollozo, débil, perdida, dejando que su rostro se hundiera en su pecho firme. Él caminó con ella entre la lluvia, ignorando la noche, ignorando a los hombres que huían al verlo venir. Lucía, por primera vez en mucho tiempo, no quiso huir. Se dejó llevar, aferrada a su cuello, preguntándose si era un sueño, uno de esos sueños crueles que terminaban justo cuando empezaba a sentirse a salvo. No soy nada, murmuró, casi dormida en su calor. Para mí, eres todo, susurró él, apretándola más contra su pecho mientras desaparecían entre la tormenta. Si te ha gustado la historia, me ayudaría mucho que lo apreciaras. El fuego parpadeaba con timidez dentro de la choza abandonada. Afuera, la lluvia seguía cayendo, golpeando el techo de madera podrida como un tambor constante. Dentro, solo se escuchaba la respiración entrecortada de Lucía y el suave chisporroteo de la leña húmeda que Álvaro había conseguido encender a pesar de todo. Lucía estaba sentada sobre una manta raída, las rodillas abrazadas contra el pecho. El vapor del calor apenas lograba arrancarle el frío que la mantenía temblando desde dentro, desde un lugar tan profundo que ni toda la hoguera del mundo podría alcanzarlo. Álvaro se movía con calma alrededor de ella.
Había recogido agua de lluvia limpia en un cuenco improvisado y ahora empapaba un paño que alguna vez fue blanco. Lo exprimía, se acercaba despacio, como si temiera romperla con un toque demasiado brusco. Se sentó frente a ella, sus rodillas rozando las suyas. Lucía no lo miraba. Tenía la cabeza gacha, el cabello sucio cayéndole como una cortina para esconderse. Cada vez que sentía su mirada, algo dentro de ella se estremecía. Miedo, sí, pero también una vergüenza tan feroz que la hacía desear hundirse en la tierra. No quiero que me veas, murmuró apenas, sus palabras apenas audibles entre el crujir de la madera. Estoy podrida por dentro. No deberías ensuciarte conmigo. Álvaro ignoró cada una de esas frases, como si fueran un viento que no pudiera rozarlo. Levantó el paño mojado y lo apoyó primero en la frente de Lucía. Ella se tensó, apretó los puños, hizo un pequeño gemido como una gata herida. Pero no se apartó. El paño siguió su camino por sus sienes, arrastrando lodo seco y mugre. Por cada trazo limpio que dejaba, Álvaro parecía más decidido a borrar la sombra que cargaba ella en la piel. Lucía, poco a poco, dejó de resistirse. Se rindió al contacto tibio. Cada caricia con el paño era un golpe silencioso a la muralla que la mantenía aislada de sí misma. Él dejó el paño a un lado. Con la mano limpia, le apartó el cabello de la cara. Entonces Lucía no tuvo más remedio que levantar la mirada. Los ojos de Álvaro estaban tan cerca que pudo ver las motas de oro alrededor de sus pupilas. Para mí no eres nada de lo que dices, Lucía, dijo en voz baja, tan firme como la madera que crujía bajo sus rodillas. Eres mía ahora. Y no dejo que lo que el mundo te hizo decida quién eres. Ella sintió que la garganta se le cerraba, sus labios temblaron intentando formar palabras que no salían. Un sollozo traidor se le escapó y brotó de su pecho como un animal liberado a la fuerza. Intentó cubrirse la cara, esconderse de nuevo en la oscuridad de sus manos, pero Álvaro se la quitó sujetándola por las muñecas. No, mírame, ordenó, sin alzar la voz pero dejando claro que no aceptaría un no por respuesta. Mírame y cree en lo que ves aquí, no en lo que otros te obligaron a creer. Lucía, agotada de luchar, hizo lo que le pedía. Lo miró y se vio reflejada en esos ojos, no como una criatura rota, sino como algo valioso, frágil pero digno de ser sostenido. La idea era tan extraña que sintió que se deshacía desde dentro. Temblando, se inclinó hacia él, hasta que su frente tocó su pecho. Sintió su corazón, fuerte, seguro, golpeando un ritmo que parecía decirle que todavía tenía permiso de respirar. Álvaro la rodeó con sus brazos, lento, sin brusquedad. La mantuvo así, pequeña contra su cuerpo enorme, sintiéndola temblar y sollozar sin reproches. Cada lágrima que mojaba su pecho la hacía más ligera. La tormenta afuera empezó a ceder. Un murmullo de calma se filtró entre las tablas sueltas de la choza. Lucía, exhausta, dejó de llorar y se quedó quieta, sintiendo por primera vez en años que el calor de alguien no era una trampa, ni un precio, ni una condena. Álvaro bajó la cabeza, rozó su frente con sus labios, susurró algo que ella no alcanzó a entender del todo, pero supo que era una promesa. Entonces se permitió cerrar los ojos, dejándose proteger, mientras el fuego bailaba suave, testigo de su primer descanso verdadero. Lucía abrió los ojos cuando la primera luz de la madrugada se filtró entre las rendijas del techo. Durante un segundo, no reconoció el lugar, no olía a mugre, ni a miedo, ni a muerte. Olía a humo de leña, a madera húmeda, a algo que se parecía a hogar. Se dio cuenta de que estaba acostada sobre un montón de mantas, envuelta como un capullo frágil, y que su mano descansaba sobre algo firme y cálido. Tardó un instante en comprender que era el pecho desnudo de Álvaro. Su respiración profunda, tranquila, levantaba y bajaba su mano al ritmo de un corazón tan poderoso que casi le daba vértigo. Intentó apartarse, despacio, avergonzada de la forma en que se había refugiado en él durante la noche. Pero Álvaro, medio dormido, murmuró su nombre como si fuera una oración y la atrajo más cerca. Lucía sintió su nariz rozar su cuello. Un estremecimiento la recorrió entera. No, murmuró, con la voz quebrada. No deberías tocarme así. Te ensucio. Álvaro abrió los ojos, dos carbones encendidos incluso bajo la penumbra matinal. No hay nada en ti que me ensucie, Lucía. Cada parte de ti me pertenece ahora, cada parte es mía para cuidar. Ella tembló, no de frío, sino de una fiebre nueva que se encendía justo donde él rozaba su piel. Cerró los ojos cuando sintió su aliento caliente en la oreja, y un gemido suave se le escapó antes de poder detenerlo. Se cubrió la boca, horrorizada de sonar así, de sonar viva. Él tomó su mano,
La apartó de sus labios y le besó la palma, despacio, 1, 2, 3 veces, hasta que Lucía la sintió arder de ternura. Nunca vuelvas a taparte la boca. Quiero escucharte. Quiero escuchar todo lo que tu cuerpo quiera decirme. La frase la hizo mirarlo, atónita. Nadie había hablado de su cuerpo como algo suyo, propio, sagrado. Para otros siempre fue carne de uso, juguete roto. Para Álvaro era algo que se escuchaba, se respetaba. Algo que merecía ser tocado como un tesoro. Fuera, un cuerno de caza rompió la quietud. Lucía se sobresaltó, la sangre le heló el pecho. Álvaro sintió su miedo y la sostuvo contra sí, su brazo como una muralla de hierro. Vienen por mí. Ellos siempre me encuentran, sollozó Lucía, buscando la sombra de su pecho para esconderse. Que vengan, respondió él, su voz baja, implacable, una promesa de furia contenida. Hoy nadie te arrastrará de mis brazos. Se levantó despacio, dejando a Lucía envuelta en las mantas. Caminó hasta donde descansaba su espada, la tomó con la familiaridad de quien la había usado para proteger toda su vida. La probó en su mano, girándola una vez, escuchando cómo silbaba el acero en la penumbra. Lucía se sentó, abrazando las mantas a su pecho, sin apartar la vista de él. A pesar del miedo, a pesar del temblor que la sacudía, algo empezó a nacer en su vientre, un calor que no era solo deseo ni esperanza, sino algo feroz, antiguo, algo que gritaba que tal vez, por primera vez, no estaba sola. Álvaro regresó a ella, se arrodilló para quedar a su altura. La miró fijo, tan cerca que podía sentir su respiración mezclarse con la suya. Escúchame bien, Lucía. No quiero que cierres los ojos cuando empiece. No quiero que te tapes los oídos. Quiero que veas lo que hago por ti. Quiero que recuerdes cada grito, cada caída, y sepas que a partir de hoy no serás jamás la presa. Lucía, sin darse cuenta, asintió. Le temblaban los labios, pero una llama empezó a crecer detrás de sus ojos húmedos. Él se inclinó, la besó lento, tan lento que Lucía sintió cada latido, cada parte rota de ella encajar en su sitio, reconstruirse entre sus manos. Cuando se separaron, Álvaro la dejó sentada sobre las mantas, el filo de su espada descansando sobre su hombro. Quédate detrás de esta puerta. No temas a lo que escuches. No volverás a llorar de miedo nunca más. Un rugido de voces brutales estalló afuera. Lucía se abrazó las rodillas, pero esta vez no se sintió basura, ni sucia, ni indigna. Sintió dentro de su pecho un tambor de guerra, uno que latía al mismo ritmo que los pasos de Álvaro cuando abrió la puerta y salió a la tormenta que ya no era de lluvia, sino de acero y fuego. El primer cuerpo cayó con un sonido sordo, como un saco de harina húmeda lanzado contra el suelo. Lucía lo escuchó desde dentro de la choza, con la espalda pegada a la pared y las manos apretadas sobre su pecho. La madera temblaba con cada embestida de los hombres que intentaban derribar la puerta, pero Álvaro los recibía uno por uno con la hoja desnuda y la furia de un hombre que ya no temía nada. Cada grito apagado allá afuera encendía algo dentro de Lucía, una chispa que no conocía, una fuerza que le recorría la garganta como un rugido que no lograba salir. Ella, la que siempre se había encogido, la que cerraba los ojos para no ver, ahora se obligaba a abrirlos de par en par, a escuchar cada corte limpio del acero y cada gemido de dolor que se apagaba en la tierra húmeda. Por un instante, pensó en rezar. Pero recordó que nadie la había escuchado nunca. Solo él, solo Álvaro, solo ese hombre cubierto de lodo y sangre que peleaba como si su vida no importara siempre que la de ella siguiera intacta. Un estruendo sacudió la puerta. Lucía gritó al sentir como las bisagras cedían, astillándose bajo la fuerza bruta de un soldado enorme, cubierto con un peto de hierro abollado. El hombre irrumpió en la choza como un toro furioso, espada corta en mano, ojos inyectados en vino y odio. Lucía buscó a Álvaro, pero él estaba fuera, rodeado de otros tres, sosteniéndolos con pura rabia y filo. No había nadie para detener al monstruo que ahora se cernía sobre ella. El soldado la vio y sonrió mostrando dientes podridos. Se lanzó contra ella sin palabras, confiado en su tamaño y su armadura. Lucía se sintió resbalar, sus pies descalzos buscaban tracción sobre la madera empapada. Entonces algo brilló en la penumbra. A su lado, casi cubierto por una manta, descansaba un puñal oxidado, uno de los que Álvaro había dejado sobre la mesa. Lucía sintió un impulso eléctrico, su mano voló hacia la empuñadura justo cuando el soldado la alcanzaba, una manaza sujetándola por el cabello para arrastrarla al suelo. No gritó, no rogó, no imploró. El filo se hundió en carne blanda, directo en la unión del peto con el cuello. Sintió la resistencia de la carne y el chorro caliente que le empapó los dedos.
Los ojos del hombre se abrieron desmesurados, una burbuja de sangre explotó en sus labios. Lucía lo empujó con un gruñido animal, usando una fuerza que no sabía que tenía. El cuerpo se desplomó pesadamente a sus pies, derribando parte de la mesa. Ella respiraba como una bestia, el puñal todavía temblando en su puño, la mirada clavada en la puerta abierta. Álvaro entró justo entonces, cubierto de sangre y sudor, su espada goteando como si hubiera atravesado un río de hombres. Al ver el cuerpo muerto y a Lucía de pie, jadeante, armada, se detuvo. Sus ojos oscuros se encontraron con los de ella, y lo que vio ahí lo hizo sonreír de una forma salvaje, orgullosa. «Lo hiciste», murmuró, avanzando hacia ella, apartando el cadáver con un empujón del pie. «Lo hiciste tú sola». Lucía no podía hablar. Soltó el puñal, que cayó al suelo con un tintineo sordo, y se lanzó contra él. Sus brazos rodearon su cuello, sus piernas se cerraron en su cintura. Lo besó como si le faltara el aire, como si dentro de su boca estuviera la última brizna de vida que necesitaba para no volver a ser una sombra. Álvaro la sostuvo fuerte, su risa ahogada contra sus labios. Entre cada beso, entre cada mordida suave, su voz se hundía en la garganta de Lucía como una promesa de fuego. «Ya no eres la presa. Nunca más». Ella se separó apenas lo justo para mirarlo a los ojos. Entre sollozos, medio risa, medio llanto, dijo algo que nunca había pronunciado antes, ni siquiera para sí misma. «Soy tuya». «Lo eras desde antes de pronunciarlo», respondió Álvaro, sosteniéndola mientras la lluvia, allá afuera, lavaba la sangre del mundo sin tocar la suya, que ahora ardía junta en la penumbra de la choza conquistada. Los bosques que rodeaban la aldea parecían susurrar secretos entre la bruma matinal. Lucía corría tras Álvaro, sintiendo como la tierra húmeda le tragaba los pies descalzos a cada paso. El sudor le resbalaba por la nuca, mezclándose con la lluvia que aún caía a ratos desde un cielo de nubes heridas. Apenas unas horas antes, sus piernas temblaban de miedo, ahora temblaban de fuerza, de un impulso desconocido que la obligaba a no soltar la mano de Álvaro, a ignorar cada espina que se clavaba en sus plantas, cada rama que le azotaba la cara. Él giraba de vez en cuando para mirarla, para asegurarse de que estaba entera. Y cada vez que sus ojos se encontraban, Lucía sentía que podía correr hasta el fin del mundo. Al fondo, entre los troncos empapados, brillaban puntos de luz, antorchas, siluetas de hombres, cazadores que ya no tenían a una presa débil, sino a dos almas que mordían de vuelta. Los pasos de los perseguidores tronaban como truenos, pero Álvaro solo apretó su mano, sonrió con la boca manchada de barro y la arrastró hasta una grieta entre rocas musgosas. «Aquí», susurró, empujándola dentro de la cueva oscura que respiraba un aire húmedo y mineral. Lucía tropezó, cayó sobre la piedra fría, jadeando, con los brazos arañados y el corazón desbocado. Quiso hablar, preguntar cuánto más debían huir, pero Álvaro la silenció poniendo dos dedos sobre sus labios partidos. «Escucha», dijo en un murmullo ronco, pegando su frente a la de ella. «Escucha mi respiración. Siente la tuya. No escuches nada más». Los gritos afuera se hicieron lejanos, devorados por el viento y la espesura. Dentro de la cueva solo quedaron sus respiraciones, desiguales y ardientes. Lucía tragó saliva, temblando de pies a cabeza. Sus ojos, adaptándose a la penumbra, encontraron la silueta poderosa de Álvaro tan cerca que podía contar cada gota que le caía por la mandíbula. «No me sueltes», suplicó ella, odiando el temblor de su propia voz. «Si me sueltas, todo esto desaparece». Álvaro la tomó por la nuca, hundió su boca en la suya. La besó sin piedad, con hambre, como si a través de sus labios pudiera devorar todos los años que ella había vivido arrodillada ante la miseria. Lucía respondió sin miedo, con la misma fiereza con la que había apuñalado horas atrás. Sus manos se clavaron en su espalda, sus piernas rodearon su cintura, buscándolo como única certeza en un mundo que aún rugía para devorarlos. Entre beso y beso, Lucía se rió. Una risa breve, rota, casi incrédula. Álvaro la apartó un segundo, la miró como quien contempla un milagro. «Acabas de reírte», murmuró él, rozando su nariz con la de ella. «No lo recuerdo, no sé cuándo fue la última vez», susurró ella, respirando contra su boca. «Quizá nunca». «Entonces ríe más, Lucía. Ríe conmigo aunque afuera el mundo arda». Y ella lo hizo. Rió mientras sus labios se buscaban otra vez, mientras se dejaba caer de espaldas sobre la roca fría y sentía como el calor de él la cubría entera. Cada caricia arrancaba capas de miedo, cada jadeo le devolvía la voz que el dolor le había arrancado. Sus cuerpos se movieron lento primero, torpes entre la piedra resbaladiza, y después más urgentes,
como si el eco de sus gemidos pudiera ahogar la furia de los hombres que aún buscaban su sangre. Entre susurros se prometieron cosas que no entendían, palabras que solo sus manos supieron traducir cuando el aire se llenó del aroma feroz de su unión. Cuando la última embestida de la tormenta afuera se apagó, Lucía estaba recostada sobre el pecho desnudo de Álvaro. Lo escuchaba respirar, con la mejilla pegada a su corazón. Cada latido le confirmaba que seguía viva, que seguían juntos, que aún quedaba guerra por dar. Álvaro le acariciaba el cabello, desordenándolo suavemente, marcándola de sudor y ternura. Ella alzó la vista, sus ojos chispeaban con algo nuevo, desafío. «Saldrán de nuevo a casarnos», dijo con voz ronca, casi burlona. «Que vengan todos», respondió Álvaro, dejando escapar una carcajada que retumbó en la cueva. «No saben lo que soltaron al tocarte». Lucía le besó el cuello, saboreando la sal de su piel. Entonces, sin apartarse de su calor, se durmió con una sonrisa manchada de tierra y victoria. Afuera, la bruma se disolvía, anunciando que el próximo amanecer encontraría a la presa convertida en loba. El sol se alzó por fin, pleno, caldeando la tierra aún empapada de sangre y lluvia. Lucía caminaba descalza sobre ese barro que ya no sentía frío ni pegajoso, ahora era su marca, su campo de batalla, su cuna nueva. Caminaba delante de Álvaro, con la espada envainada a su espalda, un trofeo que ya sentía suyo. Atrás quedaba el claro repleto de cuerpos. Ninguno volvería a gritarle insultos, a jalarle el cabello, a recordarle lo que un día le hicieron creer que era. Se detuvo al borde del bosque, respiró hondo y sintió como si el aire nuevo le llenara hasta el último rincón donde alguna vez habitó la vergüenza. Álvaro llegó a su lado, su mano buscó la de ella sin prisa, entrelazando sus dedos con la calma de quien sabe que ese enlace era indestructible. Lucía le miró, y se permitió sonreír, una sonrisa tan limpia que parecía imposible que naciera de labios que antes solo habían llorado. «¿A dónde vamos ahora?», preguntó ella, sin apartar la vista del sendero que se abría entre los árboles. Álvaro la observó como si la viera por primera vez, y en parte era cierto, ya no era la criatura encogida en un callejón húmedo. Frente a él estaba una mujer que había despertado, con una furia suya y una ternura intacta solo para él. «Donde quieras. A un lugar donde nadie te ponga cadenas. A una tierra donde nadie pronuncie tu nombre como una ofensa. Y si no existe, la construiremos juntos». Lucía rió, esa risa suya que ahora brotaba sin miedo. Le soltó la mano solo para subir a una roca y desde allí, alzó la espada hacia el cielo, dejando que el sol la encendiera como un relámpago de metal. «Que todos vean que no tengo dueño», gritó, su voz clara y poderosa, «y que sepan que si alguien me toca, arderá igual que estos bastardos». Álvaro aplaudió, su carcajada retumbó entre los troncos. Se acercó, rodeó su cintura y la bajó de la roca cargándola con facilidad. Lucía rodeó su cuello con los brazos y lo besó sin vergüenza, sin pudor, sin sombra de temor. Caminaron durante horas, siguiendo senderos que solo los ciervos conocían. Encontraron un río cristalino que susurraba promesas de descanso y agua limpia. Allí se detuvieron. Lucía se arrodilló junto a la corriente, sumergió sus manos y dejó que el agua se llevara la tierra seca que aún manchaba sus muñecas. Álvaro la observaba, sentado a su lado, con la espada apoyada en su hombro. Cuando ella terminó, se giró para verlo. Sus ojos eran la confirmación de que todo estaba bien, de que ninguna cicatriz visible o invisible volvería a gobernarla. Se miraron largo rato, sin palabras, hasta que Lucía habló con voz suave. «Nunca imaginé que después de tanto lodo habría un lugar así. Ni que yo sería capaz de estar limpia». Él la atrajo hacia su regazo, la hizo sentarse sobre sus piernas, rodeándola con sus brazos enormes. «No es el río, Lucía. No es este bosque ni este sol. Eres tú. Te limpiaste sola cuando decidiste no volver a doblar la rodilla. Yo solo sostuve la espada contigo». Ella apoyó su frente en su pecho, dejando que su respiración se mezclara con la de él. Sintió la seguridad, la calma, la certeza de que nada, ni hombre ni tormenta, podría separarla de su lugar en el mundo. Ese lugar era Álvaro, su pecho, sus manos, su risa. Cuando cayó la tarde, encendieron una pequeña fogata junto a la orilla. Comieron frutos silvestres, bebieron agua dulce y se rieron tanto que Lucía casi olvidó la voz rota que alguna vez tuvo. Álvaro la recostó sobre su manto extendido sobre la hierba, la cubrió con su cuerpo, la besó hasta que el fuego y el cielo parecieron una sola cosa. «Prométeme que nunca volverás a dejar que nadie te haga creer que eres menos», murmuró él contra su oído. «Prométeme tú que si alguna vez dudo, me recordarás quién soy», respondió ella, agarrándose a su espalda. «Lo juro por esta vida y todas las que vengan»,
dijo Álvaro. Se amaron hasta que las brasas murieron y el río fue su única música. Lucía se durmió abrazada a él, sintiendo su piel tibia, sus brazos fuertes, la espada descansando a su alcance. Soñó, por fin, sin pesadillas, soñó un mañana con ríos limpios, hijos que correrían libres, un hogar que sería suyo y de nadie más. Y cuando el amanecer tiñó de oro la orilla, Lucía abrió los ojos, sonrió y supo, sin un ápice de duda, que la mujer rota se había quedado atrás para siempre. Ahora era libre. Ahora era amada. Ahora era invencible. Fin.